texto muito bonito e quero conversar contigo hoje sobre este texto. Marcos capítulo 4, versículo de número 35. Los que han encontrado, digan amém. Quem não ha encontrado, ayúdale a encontrar. Fíjate aí a tu lado se o hermanito não ha encontrado. Dale uma fuercita para que ele pueda encontrar o texto hoy día. Para los que não tienen Bíblia, tenemos el texto aqui en la pantalla. Vamos a leer. Dice así: Y aquel día, cuando llegó la noche, Jesús dijo a sus discípulos: Pasemos al otro lado. Entonces, despidiendo a la multitud, le tomaron como estaba en la barca. E havia também com ele outras barcas. E se levantou uma forte tempestade de vento, e echaba as olas em la barca de tal maneira que já se anegaba la barca. Ele estava em la popa, dormindo sobre cabeçal. E le despertaram e dijeron: Maestro, não te importa que perezcamos? Jesús levantándose se prendió al viento, ordenó al mar, acálmate y enmudece. El viento cesó y se hizo gran bonanza. Y a ellos les dijo: ¿Por qué estáis amedrontados? ¿No tenéis fe? Y temieron con gran temor y decían uno al otro: ¿Quién es este? Que aún el viento, que aún el mar le obedecem. Graças, Senhor, por tu palavra, por este mensaje, por cada palavra que nos entregarás hoje dia. Muitas graças. Que os que estamos en este lugar podamos recibir este mensaje e salir de aqui fortalecidos, instruídos, corrigidos, para tu glória e para tu honra. En el nombre de Jesús. Amém e amém. Puedes tomar tu asientito, dando glória a Deus. Me das uma ayudita, por favor. Preste atenção. Jesus estava cansado. Havia passado vários dias predicando. Predicou sobre a mostaza, sobre a semilla, sobre o candeleiro, sobre a parábola del buen sembrador. En ese mismo dia, Jesús havia levado vários mensajes e atendendo a toda a multitud. Jesús estava cansado. Parece que não, mas hablar também cansa. Jesus se movia de aqui, se movia para allá, predicando o evangelho e atendendo as pessoas. Pessoas se acercavam, pessoas diziam: Quero um consejo, ou quero uma orientação. Ou lo que Jesus escuchava não era bonanzas, Jesus escuchava problemas. La gente não chegava e dizia: Eu tenho isto aqui, te lo vine a traer. Não. O texto destaca que Jesús recibia problemas. Mujer se acerca, tengo um flujo de sangre. Jesús solo recibia malas notícias. Alguém se acercava e le decía: Senhor, mi hija está muriendo, puedes venir a la casa? La gente le invitaba para comer, puedes cenar en la casa hoy día. Pero no era solo para cenar, era para desafiarlo. La gente lhe hacía preguntas provocativas. Jesús iba de lugar en lugar y de algunos lugares como de Cafarnaum. Jesús se ha escapado porque querían matarlo. Imagínate que Jesús ahora entra en una barca
depois de dia estressado, depois de dia cansativo, trabalhando o dia inteiro, e a pergunta é: para quem Jesus estava trabalhando, fazendo tudo isso? Para quem? Ele curava para ele? Não. Le pagavam porque ele curava a gente? Não. Ele dizia: de graças dado, de graças recebido, de graça dá. Não cobrava nenhum centavo. A gente vinha: Senhor, que hago para ter a vida eterna? Jesus tinha que responder: ok. E a pessoa era milionária. Quitou o tempo de Jesus, tchau, le deu a espalda, se ha ido, nenhum pão lhe ha dado. Jesus: oh, se ha ido. O dia inteiro Jesus trabalhando, e trabalhando para quem? Trabalhando para Deus. O dia inteiro curando a gente, não porque solamente ele queria, mas porque Deus ha mandado. Todo o dia tocando na gente, curando, atendendo. E quantas pessoas Jesus atendia? Quantos vendem aqui? Alguém vende sopa? Quantos vendem? Levante a mantita. Sem medo. Quando há harta gente para atender, o que haces? Quando queda desesperado, coloca alijo para vender, alijo de 2 anos, aí dá para vender, não? Aí dá para vender aqui. Que tanta gente, não? Claro, é bueno ou não é bueno? É bueno. Mas tanta gente, e a gente começa: mas já puedes atender-me? Eu he llegado primeiro que ele. Já pues, me voy a ir. E tu te desesperas porque tienes medo que se vaya al vecino que se ha copiado tu modelo. Se de aí, meu Deus. Pero, uno que desesperado, le llama al marido: apura, vení, tienes aquí, desesperado. Porque harta gente te estresa. ¿Cuál es más fácil, tener 2 costureros o 20 costureros? Los dos, dice. Porque quanto mais gente há, mais estressa. Moisés, seu suegro le mira um dia e disse: vas a morrer, cara, você vai morrer. Por quê? Porque estás atendendo a muita gente, estás atendendo solito. Necessitas parar um ato, dividir tu trabalho, te vas a matar. Tens que parar um ato, Moisés. E é o mesmo que te digo hoje em dia. Opa, desculpa-me, estou movendo todo aqui. Quanto mais gente há, mais estressante é. Foi o caso de Jesus. Quantas pessoas andavam com Jesus? A Bíblia habla de 70 discípulos. Depois habla de 12 apóstoles. Depois habla de 5 mil homens, sem contar niños e mulheres. Quantas pessoas andavam? A Bíblia diz: e multitudes, lê. E nadie le seguia para dizer: Senhor, tenho isto para ti. Não, não, Senhor, tenho pro. Imagínate, o dia inteiro. Ajuda-me, ajuda-me, ajuda-me. Jesus está ali, atendendo a todos. Qual é? Lepra, reciba a cura. Perdão, reciba o perdão. Atendendo a todos. Chegou a noite. E na noite, o que se faz, irmãos? Há hora para despertar, há hora para comer, e há hora para dormir. Dá-lhe um codaço, semana assim. Noche, é hora para descansar. E diz o texto: e chegando a noite, Jesus entra na barca, não para pescar, para descansar. Hasta Jesus ha descansado, e tu não queres parar. Dá-lhe um codaço, mano. Descansar, dile. La gente te va a matar. Não, é que se hoje dia não hago, amanhã não vou ter tanto. É que... calma. Jesus entra na barca e começa a dormir dentro de la barca. Os demais estão trabalhando, estão zemando, tudo isso. Não, Jesus está cansado. E quando estás cansado, tienes que parar. Quantos manejam alto aqui? Digam glória a Deus. Yeah. Quantos manejam alto? Digam glória a Deus.
Não há nada de maneira aqui? Que horário, que horário aqui? Se estás de sonho, manejando, que passa? Te vas a lastimar, vas a lastimar e vas a destroçar o que tienes. Por isso, quando estás com sonho, o Detran que diz: pare o caso e descanse. Duermes um ratito, já estás bem. A vezes não funcionas bem porque não descansas. E quando não estás descansado, estás de mal humor. Te perguntaste alguma vez: meu marido com sua cara não mais para, pastor? Isso é. Mira o irmão que está a tu lado, sua cara de estressado. Não há descansado, pois, irmão. Mira essa cara de calabeira, de cansada. Mira-me. Quando não descansas, envejeces mais. Sabias disso? A mim me han dicho assim: mira, que uma noite que perdes é um dia de vida que perdes. Ixi, quantos dias já perdeu? Os irmãos de la feirinha me dão: puxa, que vai passar? Por que não? Não queremos parar. Só que Jesus entra nessa barca e ele não está nem aí. Em la barca, la multitud já não ha entrado. Em la barca já não havia problemas para resolver. Em la barca era um lugar para descansar. Presta atenção aqui. Te voy a dar duas dicas. La barca é um lugar para... Vamos repetir juntos. Um, dois, três, sim. La barca é um lugar para... Mas todos juntos. Um, dois, três, sim. La barca é um lugar para... Não, não se escute, mais forte. Um, dois, três, sim. La barca é um lugar para descansar. Todos estão sem mano, só Jesus está descansando. Ele está descansando ali. E todos necessitamos um lugar para descansar. Quando miras um sofá, é para sentar-se. Mas quando miras uma cama, para que é isso? Necessito um lugar. E eu aprendi três reglas. Aprenda a ter um momento tuyo. Porque se não vas ter tu momento, nadie te vai brindar esse momento. Dois, aprenda a ter um lugar que é tuyo, donde nadie tome ese lugar. A mí un hermano me dice: quiero venir a tu casa para que me orientes. Mi casa no es lugar para orientar. Te oriento en la iglesia. Voy a tu casa, mas mi casa es un lugar para descansar. Da 10 de la noche, celular lo apago, no quiero escuchar a nadie. Tengo que descansar. Porque si no vas a parar, te vas a... Necessitas ter um lugar. Jesus parou e o viento ha começado. Todos estavam gritando em la barca: me voy a morir, saca el agua, el viento está viniendo, saca. E onde está Jesus? Dormindo. Mas o que passa com Jesus? Los discípulos estão tentando luchar contra el viento, estão tentando luchar contra el mar. Pero não vão conseguir controlar, não adianta, não vas poder controlar a situação. Há coisas que não estão bajo tu controle, tienes que entender. Pero tranquilo, o texto diz: não han controlado el mar, não han controlado el viento, mas la barca não se ha hundido. Esse problema não te va a matar, esse problema não te va a destruir. Calmate, Jesús está en el barco, não te desesperes, esse viento não va a hundir tu barca. Dale um codazo, mas estás muito preocupado, dile. Descansate. Los discípulos: vamos a morir. Estavam gritando ali adentro: socorro, auxílio, el agua está entrando, vamos a perecer. Sacar el agua, desequilibrar, mover las velas. Todos estavam preocupados, pensando que iban a morir, mas estavam preocupados sem vano. Estavam preocupados sem vano. Porque quem estava em la barca cuidava de la barca.
Jesus estava descansando, mas sua presença cuida da barca. Para de preocupar-te. Para de preocupar-te. Te estás preocupando muito. Dá-lhe um codaço, mas assim, calma-te, Yadile. Está muito preocupado. Vamos ver o que diz o texto. Vamos saber. Acompanha comigo o versículo de número 38. E ele estava em la popa, dormindo sobre um cabeçal, e lhe despertaram e lhe dijeron: Maestro, não te importa que? E agora pensa comigo. Espera. Que estava passando na barca? Havia uma tormenta. Volve comigo el versículo de número 37. Mira o que diz. E se levantou uma fuerte de viento, echaba las olas en la de tal manera que ya se anegaba la barca, ya se hundía la barca. La barca estaba para acá, la barca estaba para allá, el agua estaba entrando, mojando a Jesús, y Jesús durmiendo pesado. No, imagínate, la barca, ya se entraba en un barco, ya se entraba, hermano, cuando no hay tempestad está así. Imagínate com tempestade, está botando para lá, está botando para cá, o viento, dá para entender que isso é uma lluvia que está soplando, o viento está para aqui, para lá, os discípulos gritando: socorro, auxílio, saca a água, e Jesus está? Jesus está descansando, por mais que o barco está movendo para cá, para lá, para cá, para lá, Jesus conseguiu descansar em meio à tempestade. El agua tal vez cayendo encima de él, la gente gritando, mas él consiguió descansar. Quien tiene Dios en su corazón, el matrimonio puede estar moviéndose para aquí y para allá, el trabajo puede estar moviéndose para aquí y para allá, la vida tal vez no está muy bien, las cosas están llenas de problemas, pero cuando estamos en el Señor, descansamos en el Señor, conseguimos descansar. Y 23, que nos dice: Jehová es mi pastor, y en lugares de delicados pastos me hará descansar. Dios te va a hacer descansar en medio de tu problema. Dios te va a hacer descansar en medio de las luchas. Vas a conseguir tener paz en medio de los problemas. Abrazar al hermano que está a tu lado. Abrazar. Descansar, não adianta gritar, não vai resolver o problema. Agora, mirando aqui, o viento mueve para aqui, o viento mueve para allá. Jesus está dormindo. Os discípulos que hacen? Le despierta. Estás dormindo, lindo, sonhando com tu esposa. 4 de la mañana, tu hijo viene: papi, papi, despertar. Te despiertas feliz? Te despiertas alegre? Hesitado, que ha passado? Pesadilla. Todos dizendo: por que me has hecho despertar? E quando intentas dormir, já não é igual. Está sonhando ali, vuelves a dormir, que quisiera continuar o sonho, já não dá, outro sonho começa. Já não é igual, estás dormindo ali, já não é igual. Imagina que Jesus está descansando, está todo tranquilo. Está dormindo em paz, os discípulos le despiertan assustados e todavía echándole la culpa. Senhor, não te dá pena de nosotros? Não te importa que nosotros perezcamos? Porque quando não descansas é mais fácil acusar a los demás que cambiar a ti mesmo. Imagínate, era la misma barca, era el mismo viento, era el mismo mar. Los discípulos estaban asustados y Jesús durmiendo. ¿De quién es el problema? ¿Quién tiene el problema? Estoy en la misma barca. Yo estoy gritando aquí asustado. El otro está tranquilo, durmiendo.
Pô, não é na mesma barca, não é o mesmo vento, não é na mesma tempestade, não é na mesma lluvia. Por que ele está em paz e eu estou assustado? Por que ele consegue dormir em meio da tempestade e eu não consigo? E eu, quando vejo que ele está em paz, com ele me zeniego. Por que, Senhor, não te importa que vamos a perecer? O problema não era a tempestade. O problema não era a barca. O problema não era Jesus. O problema é que os discípulos tinham pouca fé. O texto diz, homens de pouca fé. Estás preocupado, estás assustado, porque pensas que vas a morir. Mas Jesus, onisciente, onipresente, todo poderoso, sabia, este é só uma tempestade. O barco não se vai hundir. O barco não vai perecer. Este é só um problema passageiro. El final vamos a terminar del otro lado. Esto es solo una tempestad, nada más. Ahora miran. En cuanto unos duermen en la tempestad, los otros están, ay Dios, no sé qué tal. ¿Con cuál te pareces? Los discípulos en el problema, ¿qué vamos a hacer? Vamos a morir. Pucha, ya se han entesado, ya se han condenado. El buen Señor nos dio un ejemplo. En medio de la tempestad, descansa. Nos dice el texto que dice, la palabra de Dios dice, 1 Corintios capítulo 11, versículo 1 que dice, sed mis imitadores como yo soy de Cristo. En la tempestad, ¿qué hacía? ¿Qué hacía? Y yo en la tempestad, ¿qué tengo que hacer? ¿Qué tengo que hacer? Descansar en el Señor. Estás en el problema, anda, descansa. Ah, no, mas dice que cuando hay problema más tienes que orar. No, no, Dios no le gusta interesar. Descansa, confía en el Señor. Si Él está en la barca, si Él está en la barca, si Él está en tu corazón, si Él está en tu familia, si Él está dentro de ti, descansa en paz. Esta barca no se va a hundir. Ahora mírame, mírame. Todos llegaron al otro lado, amén o no amén. Amén. Jesús llegó bonito, descansó, mandó en el mar, mandó en el viento, todo se calmó. Los demás llegaron. ¿Valió la pena asustarse tanto? ¿Valió la pena ir como chiquitos asustados gritando, mi Dios, y vamos a morir? Ay, tanto mico he pasado. Que vergonha, tão feio e gritado. Se eu supiera que vai chegar, não hubiese gritado assim. O problema é que tu não sabes o que vai passar depois de todo isso, pero Ele sabe. Tranquilo, Deus nos hará passar por esta tormenta, descansando em la presença do Senhor. Amém ou não amém? Dá-lhe um forte aplauso ao Senhor. Agora, mira. Yeah. La tormenta estava ali, todos assustados. Jesus se levanta. Jesus se levanta, zenegado. Que ha passado aqui? Senhor, estamos morrendo, tem portas com nós. Calma, calma. Se levanta Jesus e diz: viento, acálmate. Mar, acálmate. E todo se ha hecho bonanza. Los discípulos, ¿quién es este? Que hasta el viento y el mar le obedecen. Jesús los mira a ellos y les da la lección del mar. Les dice, hombres de poca fe. ¿Por qué hombres de poca fe? Porque ellos dudaron. Porque ellos pensaron que iban a caer. Y se olvidaban que quien estaba en la barca era el Hijo de Dios. Sabes por que te desesperas? Te olvidas que Deus está a nosso lado. Muito te preocupas. Dá-lhe um codazo. Te olvidas dele. Estás muito preocupado. Parece que a vezes te olvidas que estás com Deus. Te olvidas que estás com o Senhor. Ei, não te olvides. Estás com o Rei de Reis. El que abriu o mar é o mesmo Deus que nos cuida. El Dios que acalmó el viento y el mar es el mismo Dios que cuida de tu vida y que cuida de mi vida. Agarra la mano de tu hermano, agarra su mano, acalmate, dile. Ya, ahora mírame.
Qual foi a lição mais importante deste texto? Jesus acalmou primeiro a los vientos para depois que os discípulos se acalmem. Pero Jesus estava mais calmo que los vientos en el comienzo. Lo que Dios nos está mostrando es que a veces nosotros solo nos acalmamos cuando el problema está resuelto. Parece que tenemos que ver para poder entender. Y eso está mal. Aquel que ya comprendió la palabra de Dios, aquel que ya entendió el mensaje de salvación, aquel que tiene a Jesús como su único y suficiente Salvador, él no necesita ver. Él está en paz porque él sabe que en las manos de Dios está el control de todas las cosas. Dios está en el control de... ¡Calma! En medio de la tormenta. Amén, un amén. Dale un codazo, hermano. Cálmate, dile. Yo estaba preocupado. Tengo muchas preocupaciones. Pero yo entendí una cosa. No adianta quedar renegado por eso. Porque cuando estás renegado porque estás preocupado, lastimas a las personas. Afectas a las personas. Cuando estás lastimado, renegado, preocupado, comienzas a dañar a la gente y la gente siente. ¿Se siente o no se siente cuando alguien está mal? Otro clima aparece. Por eso yo te digo así, ¿no ve? Quédate en paz. Dios sabe por qué. Un hermano llegó para mí y me dijo: pastor, yo tenía una firma buena y mi amigo necesitaba de servicio. Yo, para hacerle el bien a mi amigo, ¿qué he hecho? Le he presentado mi firma. Solo que mi amigo, ¿qué ha hecho? Ha hecho todo. ¿Y la firma quién ha culpado? Y ahí la firma ya no le quiso dar servicio a su amigo ni a él. ¿Y ahora qué va a hacer yo? Me ha dicho. Por hacer el bien. Por eso no me gusta hacer el bien a los demás. Hey, calma. Cálmate. ¿Estás nervioso ahí? ¿Quién ha hecho el bien? Yo, ha dicho. ¿Quién ha hecho mal? Mi amigo. Entonces Dios es justo. Quédate en paz. 3 meses después, la firma que le daba servicio ha quebrado. Estaba debiendo, a nadie ha pagado. ¿Y si él hubiese seguido con la firma? Te quedas asustado por causa que piensas que todo es el fin, mas tienes que cal. Amén o no amén. Yo tenía una, les voy a contar ya. Yo tenía una preocupación. Yo tenía una empresa que me ayudaba a mí, mi patrocinador. Es de flotas así. Y me ha dado problemas. Ahí mi esposa y yo estamos conversando. Hay que cortar, porque si va a dar problema, va a afectar a los hermanos, va a afectar tu imagen. Es mejor cortar. Pucha, pero si le corto, es una ayuda menos, he dicho, ¿no? Porque siempre piensas que vas a perder. Siempre piensas lo peor. He dicho: Señor, ¿qué hago? Lo corto, lo vamos a cortar. Le he hablado ayer. Mano, se acabó nuestro relacionamiento, le he dicho. Pero ¿cómo? Me dijo: no, acabó, chao, no hay más. Aquí se acaba. Devolveme mi anillo. ¿No? Acabó todo. Se acabó. ¿Qué aconteció? Ha dicho: ah, voy a perder. Pero no, Dios es fiel. El dueño de la andorinha me ha llamado. ¿Vos eres el Moy? Sí, soy yo. ¿Y usted quién es? Soy el dueño publicitario de la andorinha. Queremos un espacio en tu programa. Puede ser. ¿Anuncias de otra empresa? Ya no. Ya no. ¿Podemos hacer contrato? ¿Estás seguro que estás hablando conmigo? ¿Estás seguro? Sí. Me dijo. ¿Eres vos, no ves? Sí, soy yo. Le dije, soy yo. Dios es fiel. Ay, Señor, qué bendición. Ahí suena el teléfono de nuevo. 2 días después. Aló, ¿quién es? Hola, ¿tú eres el Moy? Sí, el Moy. ¿Quién es? El dueño de la Univari.
Deus meu, que é isso? El dueño, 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 dueño. Es que tú piensas que las cosas solo van a ser de la manera que tú quieres, pero Él está en el control de todas las cosas. Amén, hermano. Dale un codazo, hermano. ¿Has entendido? Dile. Cálmate, dile. Eu também estou preocupado, e agora o que vamos fazer? Todo o que vamos fazer? Puxa, o que hago, Senhor? O Senhor está no controle de todas as coisas. O barco pode ser tuyo, mas a vida é do Senhor. O barco é tuyo, mas o Senhor tem que estar no barco. Esse barco tem valor, não porque é tuyo. Esse barco tem valor porque o Senhor está dentro desse barco. Quédate tranquilo, está em las manos do Senhor. Descansa. Descansa, dá-lhe um codazo assim, descansado. Ah, eu vou sair de aqui direto a trabalhar. Calma-te, anda a descansar. Anda em pano, es que te calma. O mundo não vai parar porque has parado. Calma, está em las manos de Deus. Cesa tus ojitos aí onde estás. Dá-me sol. Oh, Senhor. Às vezes nos preocupamos, sendo que sabemos que tu estás aí. Nos preocupamos, pensando que todo vai dar errado. Nos preocupamos. E nos olvidamos que tu estás aí. Hoje dia quero pedir-te, ajuda-nos a ter paz em meio aos maiores problemas. Bendito de mi vida. Cuando lloras por las veces que intentaste y tratas de olvidar las lágrimas que lloraste, solo tienes pena y tristeza y un futuro incierto esperas. Puedes tener paz en la tormenta. Muchas veces yo me siento igual que tú. Y mi corazón anhela algo real. Y el Señor viene a mí y me ayuda a seguir. Dile, dile. En paz, en medio de la tormenta. Ponte de pie, vamos a adorar al Señor. Ponte de pie. Puedes tener paz en la tormenta, fe y esperanza cuando no puedas seguir. Diré, aun con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz. En medio de la tormenta puedes tener paz en la tormenta. Fe y esperanza cuando no puedas seguir. Con tu mundo hecho pedazos, el Señor guiará tus pasos en paz, en medio de la tormenta. Dile, puedes tener con calma, paz en la tormenta. Dile más fuerte, fe y esperanza, más fuerte, cuando no puedas seguir.
ao quanto mundo hecho em pedaços, el Senhor guiará tus passos em paz em meio de la tormenta. Graças, Senhor. Haz-nos descansar em meio da luta. Quantos creem que Deus desama paz hoje em dia? Digam amém. Dá-lhe um abraço a três pessoas. Três pessoas. Dile paz. Deus te está dando paz. Andate em paz. Não te preocupes mais. Estás muito preocupado. Estás muito preocupada. Estás muito afanado, meu filho, não sei o que, trabalho, universidade, calmado, estás sem latência. Deus é o dueño de todas as coisas, calmado. Andar em paz deste lugar, dá-lhe um forte aplauso ao Senhor. Salgamos em paz de aqui, aleluia. Em paz, em meio da tormenta. Em paz. Graças, Senhor, em el nome de Jesus. Quantos dizem amém? Há alguém que hoje em dia escutando a palavra de Deus, talvez afanado, preocupado, estava hoje em dia quando ha chegado aqui. Deus quer desamar paz que sobrepassa todo entendimento. Há alguém que quer entregar sua vida a Deus hoje em dia? É só levantar tu manito assim. Eu quero, pastor. Há alguém? Há alguém que quer dar sua vida a Jesus hoje em dia e conhecê-lo como seu único e suficiente Salvador? Há alguém? É só levantar tus manos assim. Há alguém que quer entregar sua vida a Deus? Que Deus pueda conceder cada dia paz sobre a vida de todos os que estamos aqui. Senhor, te damos graças por la palavra, por el mensaje e por cada vida que ha venido a este lugar. Graças, Senhor, porque tu nos has cuidado e cuidas de tus hijos. E tu amor não desampara a los que tu abraças, a los que tu amas, a los que tu cuidas, a los que tu fortaleces. Tu amor não desampara. Tu eres Deus de vida, tu eres Deus de paz. Paz en la tormenta. Graças. Senhor, neste momento estaremos ofrendando em tua casa. Estaremos entregando nossos dízimos, nossas ofrendas.